Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Duarbagori lakha 26 keparlo Dolamara Malasi along All Duarbagori APHLC amaiphu pen pherangke amei kangni. Lasonsi non BJP asorkar aron kelar tap pen ajok rat akesung lapen KAAC along non education in-charge EM Richard Tokbi pusitame Duarbagori arat aphan kachinek ta ang ang kilit pik anlo lapen ke lake klangdaklo pusi pherangke athengno ningje. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe arju sinang. To kardom, pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen nelitum, nanglitum pherangke atum aphan nangchophak ke lahenlo. Nelitum Duarbagori arat mate Karbi Anglong arat atum BJP government vanglo pu pen ilitum Karbi akhei mate ilitum emethang inglong aso atum an keduk kesung laso alam aputhak si neli pini ningje damji ning ha. Lasi ahoklo BJP government nangdode ako pen abangke rat aphan kechak jumepik, poriborton pulo, ache din pulo, lapen ke na khaunga na khane dunga pu ta ningjelo. Lasi BJP government ahut halaso ahut kechak ke lalo. Je BJP atum jongsi central government nangcherai longlo pote anuttin aphan sitame kaladhon mate hala black money vanpo, Swiss Bank pen anuttin aphan lakh 500, lakh 500 piji pusi aso ahut chaklo, lapen ke zero account pachikhuli replo. Anuttin akeduk arat atum aphan sitame zero account pachikhulilo. Sitame laso zero account sitame pini arni sitame thap pipedet khangjanglo, kelong abang ta ave. Lalo zero account BJP atum kechak. Pen ako BJP atum government nangcheraidet pen alangtum keklem ketho abangke kopilo ma? Isi abangke tangka ta nanglarlo. Tangka nangkelar pen ta monit atum siksak piklo. Penang an rong ajo atum chobirti pichom picham poisa sitame bank sitame chethondam hai abang ave. Athema la-an jongsi poisa jongsi do-o bank along chethondam pote ladak abangke hala department atum pen income tax atum pen dak kinep avarsai ba kiri tarlip ta doji pusi ako ther thum asi. Penang an atangka abangke la ili Karbi akhei atum chobirti pichom picham poisa ta panahokdet ason dokoklo. Adhe ke bank chethap dam ahem asi, adhe ke ene lapu do pichom picham tangka atum sitame adhe atum ke vartap lap ba mo phi nangnelo pu amat lahai atangka maha chirim vangvedet pen panahokdet ta dolo. Sitame non BJP government ma ako non puthulo je 2000 atangka alo abangke non nangne pu pa ako ningje tangdetlo. Lata isi lo BJP a-government atum a-failure ke. Lapen BJP atum punilo je NRC alam ta ningjelo. Jongsi la citizenship registration certificate jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pusi alangtum therlo. Lasi refugee asonsi latum abang kecheman nangpo pu ther hap pen amatsi penang an laso keklem lo ko sitame keduk kelak. Ningkan 11 a-oso kibu keleng asai keklempon kethek. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Bapuram Singnar arong amekar Roson Rongpi lapen Kabon Beypi asopo adakvam Armungkiri Rongpi ningkan 11 a-oso kibu keleng asai keklempon thek. Kibu keleng ke arta kedo atumsi kibu keleng asai keklemponpon sitame Armungkiri Rongpi ke kibu keleng aning kehangpik ajoksi lapu-an chepaduklo, la-an arta kejumhek a-oso ke inghan kelem apor lang lapen mobile si langrong titi lang sitame Armungkiri Rongpi ke lahai mathathe si kibu keleng anatthusi keklem asai aning kehangpon, lasonsi kedamtang July achiklo school summer vacation kipi ahutsi labangso kibu keleng asai kedengpon puta chethanpon. Lapen ke lake mobile along pensi thekdun longsi kacharlidun puta chethanpon. Lapen ke kibu keleng lake Beleng, Baibuk, Buruk, Hangjap lahaihui pen kaprek kaprek ta thek puta thanpon. lake isi Karbi akhei along mesen angtheklo. Lapen ke non malom ke kibu keleng atum ing-arpik anlo. Lasi labangso Armung Kiri Rongpi aphanta langdun pame lote mesenji puta havar arat atum pen ningje pon renti. Lapen ke a-oso pen kachethan pon ke isi pen 30, 40 ansi anam en ponlo. Lapen ke aphi adukan alongsi jordundun puta chethan pon. Lapen ke tangka setame 500, 600 anke long ponlo puta chethan pon. Labangso atangka ke tibuk alongsi thaplaplo, mo Christmas nanglelo pu ahutsi choi pen chenampo puta chethan pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rangsina Sarpo Cultural Hall Lorulangso along pak 22 kimi atum pen ketok alothui kangpu pon. Jambili Literary Foundation mate thihek pen JLF atum pen chepatirpi pon along Karbi Anglong Autonomous Council atum cherap chetodunsi pak 20 alothui kangpu ajaimek peman pon. Paipai chiklo niphai 14 adap porphai 11 apor pen Rangsina Sarpo Cultural Hall Lorulangso along ove kimi atum pen ketok pon alothui kadokave pak 20 alothui KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pon tanglo. Bangso amei along KAAC EM Surjya Rongphar pensi mei chepahemphu pon. Alohi aman pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KLA ameiphu Barim Ingti, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Padma Shri Dhaneswar Ingti, EM Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng lapen EM, MAC Johnny Timung, MAC Tilottama Hasnu, Board Chairman lapen Team Karbi Anglong keja atum ta chetongdun anparta hirjir kehir aning kehang abangphu bangphi atum ta chetongdun. Bangso amei along non ove kimi atum khei lapen elam eki reng nangji pu kamatha pon pen lothui kimi tok chepaduk ponsi kadokave pak 20 alothui ingpu ponlo. Bangso alothui ketok kesapa pen danglok kadokave tangka kepadam anta KAAC Art and Culture Department atum cherap chetodunsi pachun ponlo. Lapen bangso alothui tokbangpo tokbangpi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen inut along pen 50,000 50,000 pi pajir ponlo pusi pherangke athengno jai pon. Anparta non amat JLF kethirkluk asahem avelang. Lasi kethirkluk asahem kekimpi ponji aphan ta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipi tekang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pen 50,000 50,000 piji pu nongne piji pulo lasi pini abangke latum pak 11 laso ahut kangpu, Karbi Anglong Autonomous Council 2015 arni ta. Laso si neli kanglang. Laso laso ahut neli alangtum kechengsi ahut pak 11 laso kitap kangpu ahut ta neli alangtum aphanta rap unlo Karbi Anglong Autonomous Council pen banghini a-contractor atum aphan kesilak ahut ta kangpu. Lapen laso neli pangdak ponlo je jongsi tokbang atum, hiribang atum jongsi ako lothui jongsi paklangji do pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen anuttin aphan tame 50,000 50,000 piji pu. Laso kachechak ateng pensi pini abangke alangtum bang 20 atum tokbang atum dolo, hiribang atum dolo, latum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen Art and Cultural Department pen pi ponlo. So, lakh 17 angka. Lapen moning abangke tokbang hirbang atum isi dak festival doji. Halaso culture festival pulo halaso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti isi atangka Karbi Anglong Autonomous Council a-budget nokok pon. Lasi neli pangdak ponlo, moning abangke Karbi Anglong, Assam pen angtan kaprek kaprek a-state pen ladak nangchetongdunji, latum hangji, lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Lammet Amei lapen Jambili Literary Foundation atum chelang labang athom cherap chitu pensi laso akam abangke dengponpo, pachunponpo. Sir, যিহেতু এতিয়া নতুন যুৱক যুৱতীসকলে তেখেতসকলে কিতাপ পঢ়া বা কিতাপ লিখা এই বস্তুটো মানে গুৰুত্ব নিদিয়ে। সেইটো কাৰণে, সেই গুৰুত্ব দিবৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যে 50,000 টকা প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিৰ কাৰণে আমি দিম বুলি মই ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু ৰাইজে যে পঢ়িব লাগিব, সেইটোৰ বাবে আপুনি কি মই কৈছোঁ যে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকৰ পঢ়িব লাগিব আৰু লিখিবও লাগিব। Independence Day ketalon ponji aphan kachesik kachedang pon. Sonsi pini Duarbagori Lakhai 26 keparlo Dolamara along BBMU Rongmongve Dolamara Cluster Har Ghar Tiranga Rally kepaman pon. Laso along Jibika Sakhi, Bank Sakhi, Pusu Sakhi lapen songpho atum pen Paipai niphai 15 arni India hemprek kelong arni lo pu kapachethangji aphansi pini armu kachejeng asai dengponlo. Lapen adontin ta India flag chetarep pen manchipi nangji pusi rat aphan than pachini pon. Dongmukak Karbi Lammet Amei aro lapen KLA Nihang Longri Amei lapen KCS Tekelangjun Zone atum ahin pen pherangke amei kepha pon. Dongmukak Karbi Lammet Amei aro lapen KLA Nihang Longri Amei lapen KCS Tekelangjun Zone atum pen pherangke amei kepha pon alamthe lake Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimo adim Rasinja Aklam alongsi alangli Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimo adim pathik ponlo. Lapen arni lake non nangkeleji Paipai ajiklo niphai 20 arni lo. Lapen nelitum Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimo pon along nangkachetongdun do-an pen an isan chorapetji pusi lamthe chepaklang pon lapen alangliphan kachikimo pon arnisi apharmansi pathik ponlo. Alangli Karlitang Joysing Rongpi aphan kopi apotsi kachikimo pon nangkok ma lake maduta chini. Alangli komat amonit ma, alangli Karlitang Joysing Rongpi lake, alangli arong lake Dongmukak Teke Rongpi arong lapen alangli lake lun, lam, hirjir ketok theknei abangphu alangli pirthe dotik ahut lun lapen hirjir penang an sonse tekang lapen alangli ketok alunjir ta lunsepo lunsepi atum kelunpi ta dolo. Alangli lapu-an kethek abangphu lo. Dambom ahut sitame lun lapen hirjir tokpon thek lapen hem arlo dojoi penta lun tokpon thek. Lapuson abangphu alangli pini arni bangso pirthe along dolang pu asonte ove kimi riso nimso atum aphan penang an lun lapen hirjir pathek tekang selang. Lapen ove kimi atum aphan isi kemesen angthek ansose do selang apotlo puta than pachini pon. Alangliphan pining pen anlote ningkan kethom angdeng anke chikimo ponlo lapen nelitum un an pen phurkimo padoverji lapen nelitum aningkanvang ta chikimo ponverji puta Dongmukak Karbi Lammet Amei aro ameiphu Rabindra Rongpi lapen chunbang Dorsing Terang lapen KLA Nihang Longri Amei Joysing Tisso lapen KCS Tekelangjun Zone ameiphu Biren Singh Teron atum ahin pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Te pini pherangke atum aphan kachohang alamthe lapen mo nelitum President Karbi Lammet Amei President Rabindra Rongpi akai dinglo. Pini kehang alamthe abangke lahelo je nelitum along thekse resep inut Karbi Anglong arat along kedo nongnam chethang klong akai Joysing Rongpi kadokave chinilo, alanglitum abangke Dokmoka Teke Rongpi arong, alangli rong methang. Alangli rong methang kedo pen nelitum dak Dokmoka atum aphan mo pen alangli Rongpi sangho thana sang thaksi. Ove kimi alun an alangli kecheng pen non bu alang ke Karbi lia prak anta, Karbi tangte prak anta, Tekelangjun Zone aphan nangcherap nangchetudun dopiksi. Lasi pini Karbi Lammet Amei lapen KCS Tekelangjun Zonal Committee ahin lapen Karbi Employee Association asongtin aron atum ta karcho ponji aphan aningkanvang ta cheparai ponlo je Paipai chiklo 20 arni ke karcho arni lo. Laso karcho arni abangke Tekelangjun Zone angkang along lo Rasinja Aklam. Halaso Rasinja Aklam along nong-e kesom do hadaksi chikimo. Lapen penang le thot ta Rasinja Aklam si chikimopo, hadaksi padoponpo. Alangliphan ta ansose kethek kere Dokmoka arat atum mate Karbi Anglong arat atum seta chikimo nangji apotlo. Seta Central Committee pen, KCS Central Committee pen directive lason nanglelelang, nanglelelang pu aji sitame nelitum abangke ningkan kethom kepachokji aphansi pini nanglitum aphan nangchot phalo, social media along ta nangpachethang pipo pusi kadokave pherangke atum aphan nangchohanglo. Rongpi alangli ke KCS along sitame alangli ke kecheng ke 1974 pen sitame alangli ke hadak cherapdun abang pulo. Halaso sitame alangli 74 along ta kachepatedun. Lason do. Rengbonghom Club halaso pen ke kachepatedun. Halaso kethek pen amatsi Joysing Rongpi kosonsi drama keklem nangji ma, kosonsi lun tok nangji ma, halaso nelitum ta charlidun longlang. Alangli kecharli, alangli thana pen kecharli puta te kelangjun jun mate Dokmoka arat atum. Bari Rongpharpi pen chenglok, Pukhila, Santona Killingpi, Joysing Rongphar Rongsipo atum ta alangli lunsi kelun saide lang. Sinon puta tingni une.